Bonsoir à tous les auditeurs et auditrices de moradio.com dans l'émission Fusion culturelle. Richard Verlope sera notre invité et il va venir nous parler de son parcours musical. On va l'accueillir tout de suite après un de ses titres sur son album L'ambiance mauricienne. Otile ola e lolo, otile ola e lolo. Kan nou tann sega pa kapav reziste, nou bizin danse. Otile ola e lolo, otile ola e lolo, otile ola e lolo, samem lanbians morisien. Mwa depi ki mo ti piti piti, mo ti bien kontan sante. Se kan mo finn grandi, mo koumans konpoz mo lamizik. Avek mo lagitar, mo met enn zoli ti melodi. Mo met lafaya, fer laflam leve anba ou talon. Anba, anba, kadans ou lerin, amiz ou lekor. Bliye traka, vinn dans mo sega, mo fer ou vibre. Vinn dans mo sega, mo fer ou vibre ziska gramatin. Samem ki nou apel sa zoto, enn ti lanbians morisien. Wi, nou kontan dans sega, kan ou tann sega toulezour, danse omilie ou salon. Wi, nou kontan sant sega, si pena sega, nou napa pou ena lamizman. Mwa depi ki mo ti piti piti, mo ti bien kontan sante. Aster kan mo finn grandi, mo koumans konpoz mo lamizik. Avek mo lagitar, mo met enn zoli ti melodi. Mo met lafaya, fer laflam leve anba ou talon. Wi, nou kontan dans sega, kan ou tann sega toulezour, danse omilie ou salon. Wi, nou kontan sant sega, si pena sega, nou napa pou ena lamizman. Vini, vini danse, Reyone, vini, vini danse, Seselwa, vini, vini danse, Rodrig, vini dans nou sega. Vini, vini danse, Reyone, vini, vini danse, Seselwa, vini, vini danse, Rodrig, vini dans nou sega. Anba, anba, kadans ou lerin, amiz ou lekor. Bliye traka, vinn dans mo sega, mo fer ou vibre. Vinn dans mo sega, amiz ou lekor ziska gramatin. Samem ki nou apel sa zoto, lanbians morisien. Anba, anba, kadans ou lerin, amiz ou lekor. Bliye traka, vinn dans mo sega, mo fer ou vibre. Vinn dans mo sega, mo fer ou vibre ziska gramatin. Samem ki nou apel sa zoto, ti lanbians morisien. Otile ola e lolo, otile ola e lolo. Kan nou tann sega pa kapav reziste, nou bizin danse. Otile ola e lolo, otile ola e lolo, otile ola e lolo, samem lanbians morisien. Otile ola e lolo, otile ola e lolo. Kan nou tann sega pa kapav reziste, nou bizin danse. Otile ola e lolo, otile ola e lolo, otile ola e lolo, samem lanbians morisien. Otile ola e lolo, otile ola e lolo. Kan nou tann sega pa kapav reziste, nou bizin danse. Otile ola e lolo, otile ola e lolo, otile ola e lolo, samem lanbians morisien. Bonsoir, Richard. Bonsoir, Manoula. Bienvenue sur le plateau de Mo Radio. Et oui, ça fait plaisir. Pour la première fois, mo resi pas lor la radio de Mo Radio. Ça fait vraiment plaisir. Et mo fer enn ti bonswar osi à Jacques, Jacques ki pe ekout nou. D'ailleurs, mo krwar li la, si mo pa tronpe, li la, li pe ekoute. Et ça fait plaisir pour la régie, voilà. Richard Verlope, ou animateur musical dans le domaine de l'hôtellerie et aussi ou ena enn carrière solo. Raconte-nous comment ou décide pou lans ou dan la mizik. Lamizik, mo lans mwa dan lamizik, mo ti bien zenn. Okontrer, a laz de 5 an, mo krwar, mo papa ti donn mwa enn lagitar, enn lagitar kof, enn ti lagitar kof. Mo ti pe zwe, zwe koumsa. Ofiramezir, kan mo grandi, mo res ladan mem. Samem dan mo lanbians morisien, ou tann sa tit la ki, mwa, depi ki mo ti piti, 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 mo ti bien kontan sante, ladan ena sa tit la. Mo pran sa listwar la mem pou mo met dan sa morso la. Se pou sa ki mo koumans a laz de 5 an avek lagitar. Apre, mo koumans sante, piti a piti, la, nou, zafer la, nou koumans grandi, nou fer lakoral dan legliz, dan plizier legliz ankor. Vwala, mo kontign ladan mem. Epi sa vinn kontigne koumsa. Vwala. Kisannla ki ti montre ou zwe lagitar? Kisannla ki ti montre mwa zwe lagitar? Mo zwe, zwe koumsa. Apre, mo ti ena enn kamarad ki res, nou ti abit Moka. E zot ti enn lafami, lafami Hardy sa. Me zot, anfin, nou ti ankor zenn. E la, zot montre mwa bann lakor, kouma fer lakor do, lakor re, lakor sol. E ti enn kamarad ti apel Alain Hardy, mo pa pou bliye li, avek ti ena so frer ti apel Bobby. E de la, lerla nou fer enn ti group, apartir avek sa, nou fer enn ti group ki apel le group Mokafé. Lorkes, mo pe dir, hein, lorkes. Vwala, sa inn debite koumsa. Ou touzour kontigne zwe a lotel? Wi, wi, se gras a bann la mem, kouma mo pe dir, mo ti pe zwe lotel, anfin, Trobich alepok. Mo ti rant lotel Trobich. Mo ti al ranplase, mo pa ti rant lotel koumsa. Donk, al ranplase sa. Bann la dir mwa, me mo ena potansiel, me kifer mo pa kontigne? Mo dir, non, lotel, mo pa tro kontan lotel, mo pa kone, parski, ou kone, touris, sa bann etranze ki vini. Li pa parey kouma bann Morisien. Mo per, pankor mo rat bann, pankor mo rat lakor. Tou sa la ena ladan la, enn zafer ase inportan. Ayo ou pe zwe, ayo ou pe rat lakor, ayo ou pe mal sante. Bann la dir mwa, non, sa mem ki apel live sa, lamizik live sa. Ki mem rate, ki mem pa rate, se sa ki bann la kontan. Se ankor zot ti al dan enn plas kot ena tou bann zafer, tou korek. Alor, se pou sa zot vinn Moris. Zot ekout inpe bann kiltir morisienn. De la, lerla, mo zwenn dan lamizik mem, mo al zwe avek plizier group, e mo kit le group kot mo ti ete laba, Moka. E la, mo kontigne avek bann lezot group, enn group kwartet. Kwartet, setadir ena kontrebas, ena banjo, ena gitar, ena lakordeon. Sa ti enn lot group ankor la, li pa lorkes sa. La, li diferan de seki mo ti pe fer avan. Dakor. Me sa inn kontigne koumsa, ofiramezir, lerla mo kit, sa isi mo perdi zot, parski ena enn moman mo ti arete, parski akoz travay. Parski bann la ti pe travay zis leswar, mwa mo ti pe fer lezour, travay lezour. Me kan mo travay lezour fini, mo al zwenn zot, mo ti kontan pou al dan lotel, parski li pa parey kan ou travay lezour, laba enn lot lamizman, enn lot lanbians. Kontan pou ale, ti bann la pe amize, pe, mama, pe manze. Enn lot klas sa. Epi sa, letan mo fini avek lotel, sa group la, mo rant dan enn lot group ankor, enn trio sa fwa la. Enn trio, trio la, li nou fer banjo, enn kajong avek enn gitar. Sa trio la, nou al ver klian sa fwa la. Al ver klian, alor se demann zot si zot kontan zot vinn Moris, si lapremier fwa zot dan Moris. Anfin, met enn ti dialog ar zot, apre zot demann enn morso ki zot anvi. Vwala. Nou kontign zwe koumsa. Epi sa, mo al fer larenkont de misie Carl Brass, mo krwar, e Jacques pou konn li tre bien. Carl Brass, nou rant dan enn lot lotel ankor, enn trio. E se avek li ki mo al pli perfeksione ankor la, parski li ena enn ledwa de fe. So ledwa zame fatige, li, zame li soz li. Zame li fatige ek so ledwa, zame li gagn dimal. Li, si li koumans enn morso, li kontigne avek enn lot, li melanz enn lot ladan, li fer enn popouri avek sa ledwa la. Me mwa, antan ki akonpagnater, mo pe akonpagn li. Imazine sa vites ki li pe ale la, mwa. Mo bizin, kouma dir, mo pe transpire pou mo resi swiv li. Li pa enn zafer fasil, me li, pou li, kouma dir, se nanye ditou pou li. Apartir de la, ler mo al konpran ki savedir enn ritm ki ou bizin swiv, ou pa kapav arete, ou pa kapav ralanti li, me li pe ale. Me gras a sa, avek Carl Brass, nou ti fer 4 an dan enn lotel. 4 an. Apre, dan enn lot lotel ankor, mo fer 2 an avek li. Me sa, mo dir enn gran profeser zordi, Carl Brass, ena 85 an. Mo ti fek zwe enn enn prestasion avek li la dan Lenor, nou ti ale, enn saxofonis, mwa, avek Carl Brass. Ti enn bon moman nou ti pas ansam, e vwala enn tipe lamizik, e ankor, nou ankor pe kontigne, hein, nou ankor pe kontigne. Vwala. C'est bien. Ou osi interprèt. Wi, wi. Vwala. Donk, interprèt, konpoziter, interprèt, santer. Dakor. Ok. Vwala. An 2018, ou fer ou premie album solo. Wi. Avek le morso Ansam, Ansam. Ansam. Wi. An 2018, premie album solo, Ansam, wi. Se sa. Wi. Dakor. Les mo rakont zot seki ti pase dan enn sware. Mo ti ape get li, li ti ape get mwa koumadir laklas. Ar tousala nou finn reysi fer nou konesans. Dousma, dousma, nou ti lamour ape grandi. Les mo rakont zot seki ti pase dan enn sware. Mo ti ape get li, li ti ape get mwa koumadir laklas. Ar tousala nou finn reysi fer nou konesans. Dousma, dousma, nou ti lamour ape grandi. Danse, nou ti dans ansam. Roule, nou ti roul ansam. Trase, nou ti tras ansam. Kot ou gete, ou ti trouv nou toulede ansam. Danse, nou ti dans ansam. Roule, nou ti roul ansam. Trase, nou ti tras ansam. Kot ou gete, ou ti trouv nou toulede ansam. Mo espere ki zame nou pou separe. Gete zordi, nou pe mont lor lotel. Pou nou dir wi, vreman li napa fasil. Mo espere ki touletan nou pou res ansam. Mo espere zame nou pou separe. Gete zordi, nou pe mont lor lotel. Pou nou dir wi, vreman li napa fasil. Seki mo swete, ki touletan nou pou res ansam. Danse, nou ti dans ansam. Roule, nou ti roul ansam. Trase, nou ti tras ansam. Kot ou gete, ou ti trouv nou toulede ansam. Danse, nou ti dans ansam. Roule, nou ti roul ansam. Trase, nou ti tras ansam. Kot ou gete, ou ti trouv nou toulede ansam. Danse, nou ti dans ansam. Roule, nou ti roul ansam. Trase, nou ti tras ansam. Kot ou gete, ou ti trouv nou toulede ansam. Danse, nou ti dans ansam. Roule, nou ti roul ansam. Trase, nou ti tras ansam. Kot ou gete, ou ti trouv nou toulede ansam. Mo Radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Donk, le morso Ansam, ou mem ki ti ekrir le text? Wi, dan morso Ansam, e tou le text mo mem ki ekrir. E dayer, ti ena enn morso dan sa album la, mo ti pas dan enn radio, dan enn hit parade. Ena enn morso, enn reggae ladan, ki ti fer 8 semenn nimero 1. Ah, li ti tenir 8 semenn nimero 1 dan sa. Wi, kanmem, kanmem. Epi, mo trouv sa bien drol, bien extra sa. Mo'nn fer sa san atann si pou sa pou pas sa, fer 8 semenn nimero 1. Parski mwa, mo ti panse Ansam ki pou pas premie. Me zot pa'nn swazir Ansam, zot swazir enn lot tit. Lot tit la ki apel Mo ti anvi koz ar ou, enn reggae. Ah wi. E, vwala. E sa enn kontinie album, mo'nn al Lil de la Réunion avek sa. Nou'nn al fer, nou'nn al pas lor televizion regnionez, nou'nn fer bann prestasion, bann radio, sirtou plizier radio. Bon, radio inn bien kontan parski enn sega lanbians. Se mo premie album e se mo premie fwa pasaz de La Réunion avek kom artis. Mo'nn deza ale, me pa kom artis. Vwala, mo'nn al La Réunion, bann inn bien kontan sa album la, epi mo'nn retourne. Vwala. Bon, ti ena wit morso, non, dan sa album la? Ti ena wit morso, wi, wi, wi. Ti ena wit. E dayer, ti ena enn morso ki ti an franse ladan. Enn sega an franse. Ase difisil pou fer. Li pa fasil, wi. Ase ou bizin koupe sak fwa, sak fwa kan ou met enn bout, bizin koupe, ayo, sa mo la pa pe rant ladan, Ah wi. Bizin refer. Wi, sirtou franse pou fer vinn an kreol morisien. Wi, franse, kreol, se de lang diferan e ou bizin konn prononsiasion osi. Parski ena bann mo ki fode, bizin get, al get lor diksioner sa, parski fode pa dir bann mo ki pa bizin dir. Ah ouais, c'est vrai. Li pa parey kouma, vwala, vwala. Se enn pe difisil. Se enn pe difisil. E morso la ti apel J'aurais voulu. Dakor. J'aurais voulu. E sa, ti fer aranzman? Non, non. J'aurais voulu, se enn lot tit, li pa enn sega sa, hein. J'aurais voulu, se enn balad. Enn sanson franse. Enn sanson fransez, me lot la la, enn sega franse, ti apel Oublié. Sa, ou kapav vizionn li lor YouTube, tou ena li. Apel Oublié, Oublié ki mo ti tire. E sa morso la, mo'nn fer sa, e kan ou poz mwa lakestion, e ki studio? Studio Kevin Joseph. Ankor zot tou, laplipar zot tande, wi, e studio Kevin. C'est le neveu d'Antonio Alexandrine, si je me trompe pas. Vwala, se li ki fer tou bann son. Dayer, mo krwar li mem ki pe premie dan Moris sa. Tou bann santer ki pe, parey kouma Marie-Jeanne Gaspard e Sylvia Kalicharan, zot tou al kot li, al fer zot, zot, vwala. Donk, par la suite, Richard, en 2020, ou form enn group avek le group Never Give Up, avek enn group dartis. Wi, enn group dartis. Ah, efektivman, an 2020, savedir group la ti koumanse, nou ti mete an, nou ti koumanse an 2019, me an 2020, nou stab. E la, nou fer nou premie single. Ti ena plizier artis, kouma ou pe dir, ti ena, nou ti a 10 artis alepok la. Dakor. 10 artis pou enn sel konba. Nou ti apel Enn Sel Konba. Enn Sel Konba. Alor, zot ti fer sa an group? Wi, nou ti fer sa morso la an group, mo sipoze. An group, wi. Sa ki enn lor la, sa osi deza sur YouTube, kan ou vizionn li, li apel le group Never Give Up, e seki ti ekrir sa morso la, Enn Sel Konba la, se Antonio Alexandrine. Li mem ti ekrivin ladan. Dakor. Li ekrivin, boukou ekrivin, li ti ekrir pou plizier, hein. Apre mo vinn lor la pli tar ankor, me pou Never Give Up, li mem ki ekrir. Pou Never Give Up, an 2020, nou fer le tit Enn Sel Konba. Apre sa, Never Give Up inn kontigne, li ekrir enn lot tit ankor, ki apel Linite. Dakor. Linite. Apre, nou revinn ankor la, ankor enn fwa la, dernie la, nou pa ankor record li. Li dan karay, li ankor pe osi. Lot la la, li pou apel enn lot tit ki apel Move Fleo, me li pa ankor sorti. Me biensir, kouma nou gagn li, zot pou gagn li, biensir. Vwala, sa se le kote de Never Give Up. Ou ti gagn bann kolaborasion parmi le group, Richard? Wi, kolaborasion, wi, wi, biensir. Ba, savedir sant an duo, ou pe dir mwa la. Wi. Wi, sant an duo selman avek Antonio Alexandrine. Non, pa duo, me selman li donn mwa enn ti koudme ladan. Sa se pou le deziem, anfin, enn maxi 5, pa enn album, hein, enn maxi 5. Maxi 5 la, sa li fek, mo fek fer an 2024. Wi, wi, si mo pa tronpe, 2024. E li pa lwin, lane dernie sa. Alor, sa sink tit la, Antonio Alexandrine donn mwa koudme pou bann text la. Parski pa tou ki mo ekrir, li donn mwa, ed mwa pou bann text lor bann sega la. Voilà. Le deziem album, le tit, se L'ambiance mauricien. Eski le group Never Give Up existe toujours? Le group Never Give Up existe toujours, kouma mo pe dir, nou ena enn nouvo tit, sa mem Move Fleo, ki nou rant dan studio biento la, pou al met li lor record li. Wi. Li touzour existe. Apre, nou ena bann lezot prestasion an deor ki nou fer avek Never Give Up. Me ena defwa pa tou ki vini, ena defwa, parski kan bann la dir nou pou invit le group Never Give Up, nou pa kapav amenn tou, parski ena de trwa ladan. Konpran? Voilà. E nou, nou la, seki ena so album, li kapav pas so bann morso. E kan nou tou ansam, lerla nou fer nou tit, parey kouma Linite, Enn Sel Konba. Apre sa, lot ki pe vini la, pou prepare. E voilà, voilà. Dakor. Richard, sa fer konbien tan ou karier dan lamizik? Konbien dane de karier mizikal? Wi, mwa, plis ki enn vintenn dane, mo dan lamizik. Anfin, mo dir enn 25 an par la, parski la, si mo arive la, mo krwar 25 an par la, mo dan lamizik. E mo ankor pe kontigne, hein, mo ankor kontigne lamizik. Lamizik, se enn gran zafer, li pa pou arete. Mem ninport ki laz ou gagne, tan ki ou kapav zwe, ou kapav sante. Parey Makol koumsa, li ena 85 an, li ankor pe zwe so, voilà. Mo ankor touzour la, mo ankor touzour la. Wi. Richard Verloop sorti so deziem album an 2020. Wi. Avek, wi, wi, apepre cinq morceaux, je pense. Le tit, se L'ambiance mauricien. Wi. Apre, nou ena enn morso ladan for, hein, enn morso for ki apel Bizoudou. Sa isi, kouma mo dir, mo premie album, mo ti panse L'ambiance mauricien, mo ti dir, non. L'ambiance mauricien, se deziem album, L'ambiance mauricien. Deziem album, me se, je pense, ena so clip osi, non, L'ambiance mauricien? Wi, wi, bien sir, wi. L'ambiance mauricien ena so clip. Me seki mars pli for ladan, se enn lot tit ki apel Bizoudou. Bizoudou, li fer plis, li depas plis L'ambiance mauricien. Wi, nou pou al ekout li toutalер. Kapav vizione li apre. Ok. Epi sa, parey kouma le premie album, Ansam, se pa Ansam ki'nn sorti, me sa lot tit reggae la ki'nn pas plis devan li, avek le tit franse la, ki apel Oublié. Sa ki'nn pas devan li. Me Ansam, li osi, Ansam osi, ena so clip, me selman li pa'nn tro pase kouma bann lezot. Donk, ou ena enn clip petet previ pou Bizoudou? Bizoudou deza. Bizoudou deza ena so clip. Ena so clip? Wi, wi. Deza, ena deza, sa mem ki mo pe dir la. Bizoudou, so clip, inn depas L'ambiance mauricien. Inn al pli devan. Inn gagn pli boukou views ki L'ambiance mauricien. Sa ki'nn pas devan la. Mo dir, seki mo ti bizin fer, mo ti bizin met Bizoudou avan, apre lerla mo met L'ambiance mauricien apre. Wi, se pou sa, mo'nn trouv zis L'ambiance mauricien, mo pa'nn trouv clip Bizoudou. Sirman ou'nn fer sa apre. Ou ti fer L'ambiance? Non, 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 non. Non? Se sur YouTube, deza. Wi. Li deza sur YouTube, li pe deza ankor pe pase. E souvan, souvan mo gagn li. Sa mem ki mo pou gagn li, parski mo pa tro gagn L'ambiance mauricien kouma mo gagn Bizoudou. Bon, nou pou al ekout li. Otreman, ki fer ou'nn met inpe letan pou fer ou deziem album, Richard? Parski ou premie album, se an 2018. Answit, wi. Bon, ekoute, mo ekoute. Wi, donk, apre ou premie album an 2018, ou'nn fer ou deziem album an 2020. Ou'nn met inpe letan, enn ti laps de tan petet, non, ant le de album? Enn deziem. Wi, parski, fransman, mo pa ti ena ase le mwayin pou fer enn deziem la. Sa deziem la, se nou gagn kont avek le, kouma sa apel la? Art et Culture. Dakor. Se zot ki ed, zot ed bann artis ki anvi fer enn album, enn swa kwa. Zot pa donn ou tou, zot donn enn parti. Alor la, ou kapav ede, ou kapav fer ou album. Apartir de la, se pou sa ki pa tou artis ki gagn le mwayin, ena le mwayin pou al fer enn deziem, enn trwaziem, tan ki apre sak de zan ki zot fer, zot kapav fer sa. Dakor. Ena ki ena le mwayin, li kapav fer tou le mwa. Wi, bien sir. Tou le mwa. Parski tou sa demann enn mwayin, pa grav, sa kanmem omwin le minimum, kwa, pou debite. Mwayin, wi. Otreman, konbien tan ou met pou ekrir ou bann text, Richard? Wi, anfin, li pran ase letan. Li kapav pran 3, 4 mwa, 5 mwa, sa depan, sa depan, sa depan. Parski si ou pankor pare pou fer enn album, ou met zis de, be lot la, la pankor pare, ou pa kapav met li. Ou bizin atann tou fini pare dabor, apre lerla ou al fer ou recording. Konpran? Se pou sa ki li pran enn tipe letan. Lanbians morisienn, se oumem ti ekrir le text? Le morso Lanbians morisienn, oumem ki ti ekrir le text? Wi. E touzour, aranzman, se touzour Kevin Joseph Studio. Kevin Joseph. Wi. Ok. E tou bann, ena kelke sanson ki inn ekrir osi par Antonio Alexandrine, je pense, dans cet album. Antonio Alexandrine, li, kouma Bizoudou, li ekrir. Mo kapav dir sa, parski li ki ekrir Bizoudou. E dayer, Bizoudou la, Bizoudou. Me selman, letan li ekrir Bizoudou, li dir, Antonio, to pe fer Bizoudou. To kone mo pa pe kapav gagn, mo pa pe gagn li, kouma pou rant dan sa sante la, mo pa pe gagn li ditou. Lerla li bizin sante li lor maket la, li maket la, mo fer sa koumsa, to fer li koumsa, twa. Letan pou rant dan studio, aster la, enn lot zafer ankor. Mo ale, wi, mo al fer laranzman, sa zafer, letan pou met lavwa. Mo bizin fer li bout par bout, bout par bout, parski mo pa pe gagn, li pa pe rantre kot se mo ki bizin dir la, ou konpran? Ale, ale, telman li, non, sa, lerla nou resi fer li. Me fransman, me mo pa ti pe gagn Bizoudou ditou, parski li pa ti pe rant dan mo latet, parski lerla mem pa pe vini, pa pe vini. Melodi la mem pa pe vini. Mo pe dir enn lot melodi, mwa. Se vre, kan enn ekrir, lot sante, se pa evidan. Non, non, li avoy mwa so sa tou, li, kouma mo pou bizin fer li, melodi tou. Parski kan li fer li, bizin avoy so melodi, me kouma mo pou fer so melodi? Li dir mwa, li fer li koumsa, sa, sa, sa. Me la, mwa, mo gete, mwa, dan mwa, swa mo kapav met enn ti zafer anplis. Konpran la? Li pou donn mwa li koumsa, vwala. An gro. Me la, mo met enn ti zepis ladan, mo gete kouma mo aranz li, mwa. Vwala. Bon, nou pou al ekout le texte écrit par Antonio Alexandrine et chanté par Richard Verloop. Donk, nou get sa ansam. Ekout sa, lamizik. Donn mwa enn ti bizou dou lor mo lazou, pou fer mwa frisone avek ou ti lizie dou, eh, eh. Pou rann mwa zalou, fer mwa vinn fou, zoli ti madam, kan mo avek ou, non, mwa mo napa leki tou. Donn mwa enn ti bizou dou lor mo lazou, pou fer mwa frisone avek ou ti lizie dou, eh, eh. Pou rann mwa zalou, fer mwa vinn fou, zoli ti madam, kan mo avek ou, non, mwa mo napa leki tou. E mwa kan mo dan ou lebra, mo santi sa saler lamour. Lakot ou ser ou for, abe wi mo dimann ankor. Ser mwa for, napa lorgey, se avek ou ki mo amoure. Wi, a sak fwa kan mo avek ou, ou rann mo leker zwaye. E mwa kan mo dan ou lebra, mo santi sa saler lamour. Lakot ou ser ou for, abe wi mo dimann ankor. Ser mwa for, napa lorgey, se avek ou ki mo amoure. Wi, a sak fwa kan mo avek ou, ou rann mo leker zwaye. Donn mwa enn ti bizou dou lor mo lazou, pou fer mwa frisone avek ou ti lizie dou, eh, eh. Pou rann mwa zalou, fer mwa vinn fou, zoli ti madam, kan mo avek ou, non, mwa mo napa leki tou. Donn mwa enn ti bizou dou lor mo lazou, pou fer mwa frisone avek ou ti lizie dou, eh, eh. Pou rann mwa zalou, fer mwa vinn fou, zoli ti madam, kan mo avek ou, non, mwa mo napa leki tou. Bebe mama, e twa? kone kouma mo zwaye, pou sa kalite mo leker bat tro. Mo ti panse ki li pou arete, pou mo lamour, mo seri dou. Wi, avek ou mo trouv mo boner, wi, sa premie fwa ki mo ti avek ou. Mo ti kone ki li pou touzour, li mankan mo dan ou kote. Ou kone kouma mo zwaye, wi, sa kalite mo leker bat tro. Mo ti panse ki li pou arete, pou mo lamour, mo seri dou. Wi, avek ou mo trouv mo boner, wi, sa premie fwa ki mo ti avek ou. Mo ti kone ki li pou touzour. Donn mwa ti bizou dou lor mo lazou, ou fer mwa frisone. Avek ou ti lizie dou, eh, eh. Ou rann mwa zalou, fer mwa vinn fou, zoli ti madam, kan mo avek ou. Non, mwa mo napa le kit ou. Donn mwa ti bizou dou lor mo lazou, ou fer mwa frisone. Avek ou ti lizie dou, eh, eh. Ou rann mwa zalou, fer mwa vinn fou, zoli ti madam, kan mo avek ou. Non, mwa mo napa le kit ou, zoli ti madam, kan mo avek ou. Non, mwa mo napa le kit ou, zoli ti madam, kan mo avek ou. Non, mwa mo napa le kit ou, zoli ti madam, kan mo avek ou. Non, mwa mo napa le kit ou, zoli ti madam, kan mo avek ou. Non, mwa mo napa le kit ou. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Ensuite, ena osi le morso Grâce à l'amour. Wi. Sa osi, se Antonio ki ekrir. Wi. Se Antonio ki ekrir Grâce à l'amour. E sa osi, lor album L'Ambiance Mauricien. Ena sa, ena Grâce à l'amour, ena Lamitié, Partaz Lamitié. Partaz Lamitié. Se enn gran zafer parski Me nou pou ekout sa osi. Wi. Partaz Lamitié, se enn, sa mo ti pou fer sa an duo sa. Me nou ti fini koumanse isi an solo, apre mo ti pou al termine La Réunion, parski se enn santez ki sant lor la ansam. Se ti pou enn duo sa, me li pa ankor termine, li pa ankor pase, me pli tar li pou vinn enn duo, parski la nou fer li an solo la. Partaz Lamitié. Epi sa, nou ena enn lot tit ankor ki apel Donn mwa to lame. Sa tit la, se, ma dir, kouma pou dir ou la, se pou lindepandans plito sa. Parski nou pei miltikiltirel, alor se pou sa ki Donn mwa to lame, to pran mo lame. Mo krwar li ti enn morso de long dat, me selman, mo pa met mem parol ladan, me nou fer enn lot stil. Wi, se vre, lalbum ena koz boukou de lamour, me mem la sanson Donn mwa to lame la, ena lamour dedan osi. Wi, wi, wi. Wi, wi, wi. Wi, parski Donn mwa to lame, to pran mo lame, nou pran lame lot la la, napa get kouler ni relizion, wi, nou tou nou enn sel nasion. Sa li vinn pli boukou kote Moris, sa. Ok. Kote Moris, parski nou pei pou, ki ou proze aktiel ou fitir, Richard? Ou ena enn proze, petet ena text ki ou'nn ekrir de kote, bann, ou pa ankor tir li? Non, la pou le moman, non, nou pe konsantre lor sa nouvo tit de Never Give Up la, ki apel Move Fleo. Li pa ankor sorti, nou pe konsantre lor la. Apre sa, nou ena bann tourne biento dan Moris, hein, mo pa pe dir lexterier. Nou ena bann tourne dan Moris avek le group Never Give Up ki pou fer pas partou. Parski nou ena boukou, boukou de soz a dir dan, nou ena boukou mesaz a fer pase atraver le group Never Give Up. Savedir nou kapav pou ede bann asosiasion, bann zanfan maltretans, bann zafer koumsa. Le group Never Give Up, li koz de sa, li. Li pa la pou, mo dir, pou vinn sante, pou gagn kas. Me nou kapav ede. Par exanp, la dernie fwa, nou ti ena enn zourne familial dan Rose Hill, dan se laba, kote Grand Le Vieux. Me le group Never Give Up ti invite pou donn enn ti koudme, parski zot ti met bann sonoz, met bann soz ki nou kapav ede, me pa akoz sa nou ale pou gagn kas, me pou kapav gagn dimoun, pou kapav kontribie, fer, met seki zot ena, pou kapav fer so enn sikse, parski ti ena bann zanfan, zot ti pou al La Réunion, parski zot bizin gagn kas pou al La Réunion, zot pey zot biye. Alor, si zot pou pey nou, me plito zot pran kas la, zot pey zot biye. Alor, zot fer enn fet familial, alor zot fer boukou aktivite sa zour la, e le group Never Give Up ti invite pou sa. E pa antan ke le group Never Give Up, mwa, mo ti ale mem an solo, me mwa, Anthony Alexandrine, ti ena bann lezot ankor, ti ena Double K, ti ena bann lezot. Me nou ti ede pou sa. Vwala. Ki ou bann stil de mizik, Richard? Mo bann stil de mizik, se, anfin, mo sant de tou, me selman, lor mo album, mo fer album morisien, sega. Sega, reggae, bann balad, me selman an lang morisien. Me selman lotel, nou pa fer tou an lang morisien, nou fer bann repriz. Vwala. Ok. Donk, nou pou gagn lokazion pas tou ou bann morso de ou album, ou dernie album, Lanbians Morisien. Ou dir mwa ou'nn sanz sa tit la, le titre de l'album, li nepli Lanbians Morisien, se plito Bizou Dou. Wi, Lanbians Morisien mem li. Non, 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 non. Lanbians Morisien res touzour Lanbians Morisien. Seki mo pe dir, se ki olie Lanbians Morisien ki'nn pas plis, se Bizou Dou ki'nn al, ki'nn pas devan Lanbians Morisien, ki'nn zwe pli boukou. Mem pa Moris, mem a La Réunion, zwe boukou, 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 boukou. Wi. A Lil Moris, li zwe, me dan bann radio, wi, li pas pli boukou. Pli boukou ki Lanbians Morisien. Dakor. Vwala. Eski ou ena enn proze a La Réunion, Richard, mo sipoze ou vwayaz ase souvan a La Réunion, donk ou ena enn proze, kelke soz pou fer laba? Wi, nou ena enn proze, me selman la, pou le moman la, mo'nn blok enn tipe akoz bann zafer finans, mo'nn blok enn tipe, me mo ti ena enn proze, pa mo tousel. Nou ti ena enn group ki pou al fer enn dezene dansan avek, ti ena Olivier Brique, tousala, ansam. Nou ti pou fer enn group pou ale, me malerezman, nou blok enn tipe, ti ena enn lot problem, pa kone ki ti arive, me nou pa'nn resi fer li, be la, la prosenn lokazion nou gagne, la nou pou al ver La Réunion pou al fer li. Avek le group Never Give Up, hein, sa ki mo pe dir. Dakor. Wi. Donk, nou pou pas tou bann morso de set album la, nou pou demann a la rezi, e nou espere ki bann personn ki interese pou kapav kot kapav gagn sa, sur kel, kontakte ou direkteman ou? Non, nou pa bann album, mintnan nou fer li lor, kouma sa apel? Ou lor bann platform dizital, wi, bann dizital, platform. Wi. E petet, wi, se sa. Spotify, Amazon, bann zafer koumsa. Me nou pa vann album, kouma lontan, ti ve dir, nou vann enn CD, vwala, wi, CD, me aste CD, me li pa koumsa. Se pli sa. Toutafe. Aster, nepli sa. Wi. Wi. Epi sa, se ala parey kouma ou pe dir, si kikenn, mo pa kone, anvi fer enn sware, sipa kwa. Wi, vwala, se sa. Nou la, nou dispoze a kontakte ou a se moman la. Exakteman, exakteman. Nou la, nou fer zot sware pas bien, parski nou ena boukou artis. Aster, nou kapav pa amenn tou sa artis la. Li kapav ena trwa, sipa de, sa seki zot anvi, lerla nou kapav, nou fer enn sware pou zot. Sipa enn, mo pa kone mwa, enn dezene dansan, enn dine dansan, me tou sa, vwala. Nou dispoze pou. Bann morso ki sant dan bann evennman osi, bann evennman, vwala. Sa pe et interesan, se pou sa mo dir ou, zot kapav kontakte osi, si zot ena kelke. Exakteman, zot kontakte lor paz Facebook ou lor, kontakte Mo Radio. Wi, pourkwa pa? Ba wi. Wi. Toutafe. Richard, nou pe vinn a lafin de lemision. Mo ti pou demann ou si ou ena enn mesaz pou pase a ou fami ou bann fan. Wi, biensir. Mo fer enn ti koukou a tou bann diaspora morisien ki disi e dayer, okontrer bann Morisien ki pe ekout nou sur Mo Radio. E sa fer plezir ki Mo Radio, li pe promot tou bann artis, bann artis e kapav koni, bann artis inkoni osi, li fer zot koni atraver sa radio la. Exakteman. E sa fer enn gran plezir. Sa fer enn gran plezir, enn gro travay zot pe fer. E mo remersi zot, e mo remersi Jacques e osi Maneda, lanimatris de lemision. Kiltir, kiltir. Fusion culturelle. Vwala, vwala. Fusion culturelle. Fusion culturelle, vwala, Fusion culturelle. E sa fer plezir parski sak semenn, mo krwar zot gagn enn dimans, zot pran enn invite. Wi, se enn platform pou bann artis, vwala, vinn rakont zot parkour mizikal e tou sa, vwala. Vwala. Vwala, mo fer enn ti koukou a tou mo bann fami ki pe get mwa atraver laradio. E mo dir zot, bann artis ki pe debite, bon kouraz e kontigne dan lamem direksion. E get mwa mem ki laz mo'nn arive, mo res ladan mem. Me poukwa pa zot? Zot si parey, zot fer parey, zot pou reisi. Vwala. E enn gran mersi ankor a Mo Radio pou sa emision la. Donk, Richard Verloc, mo swet ou tou le boner e enn bonn kontiniasion dan parkour mizikal. Mersi. E mersi ou'nn aksepte linvitasion. Mo espere retrouv ou enn prosenn fwa. Biensir, biensir, mo touzour la. Biensir. Mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Napa get kouler nou relizion, wi nou tou nou enn sel nasion. Mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Lame dan lame pou ki nou avanse, pou nou viv dan lape ek linite. Nou tou finn ne lor later Moris, wi nou tou nou enn Morisien. Nou tou frer ser lor sa later, nou bizin viv dan larmoni. Non fode pa ki nou divize, nou tou nou bizin rasanble. Nou enn sel lepep, enn sel nasion, fode pa ki nou fer divizion. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Napa get kouler nou relizion, wi nou tou nou enn sel nasion. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Lame dan lame pou ki nou avanse, pou nou viv dan lape ek linite. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Napa get kouler nou relizion, wi nou tou nou enn sel nasion. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Lame dan lame pou ki nou avanse, pou nou viv dan lape ek linite. Rouz, ble, zonn, ver flote dan lezer, sa li fer fierte nou pei. Glory to thee, O motherland, O motherland of mine. Dan nou leker nou bizin fier kan nou dir ki nou enn Morisien. Dan nou lavenn mem kouler disan, koste pou nou fer linite. Rouz, ble, zonn, ver flote dan lezer, sa li fer fierte nou pei. Glory to thee, O motherland, O motherland of mine. Dan nou leker nou bizin fier kan nou dir ki nou enn Morisien. Dan nou lavenn mem kouler disan, koste pou nou fer linite. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Napa get kouler nou relizion, wi nou tou nou enn sel nasion. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Lame dan lame pou ki nou avanse, pou nou viv dan lape ek linite. Nou tou finn ne lor later Moris, wi nou tou nou enn Morisien. Nou tou frer ser lor sa later, nou bizin viv dan larmoni. Non fode pa ki nou divize, nou tou nou bizin rasanble. Nou enn sel lepep, enn sel nasion, fode pa ki nou fer divizion. Nou tou finn ne lor later Moris, wi nou tou nou enn Morisien. Nou tou frer ser lor sa later, nou bizin viv dan larmoni. Non fode pa ki nou divize, nou tou nou bizin rasanble. Nou enn sel lepep, enn sel nasion, fode pa ki nou fer divizion. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Napa get kouler nou relizion, wi nou tou nou enn sel nasion. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Lame dan lame pou ki nou avanse, pou nou viv dan lape ek linite. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Napa get kouler nou relizion, wi nou tou nou enn sel nasion. Donn mwa to lame, to pran mo lame, wi nou pran lame lot lala. Lame dan lame pou ki nou avanse, pou nou viv dan lape ek linite. Wi, sa fer lontan ki nou de travaye. Se gras a lamour ki nou ena nou toulede. Ek lamour Bondie pou nou kontign nou sime. Twa dan to rob blan, to kouma enn ti laprinses. Mo kouma enn ti prins ki pe atann twa, mo lady. E dan nou leker, kouma lazwa ape briye. Nou de pou marye, divan Bondie, wi, divan bann zom. Wi, sa fer lontan ki nou de, wi, nou kontan. Nou finn deside nou de pou nou batir enn fwaye. Se gras a lamour, wi, ki nou ena nou toulede. Ek lamour Bondie pou nou kontign nou sime. Twa dan to rob blan, to kouma enn ti laprinses. Mo kouma enn ti prins ki pe atann twa, mo lady. E dan nou leker, kouma lazwa ape briye. Nou de pou marye, divan Bondie, wi, divan bann zom. Se gras a lamour ki nou ena dan nou leker. Se gras a lamour ki pe briye otour de nou. Si pena lamour, kouma nou pou viv lor sa later? Wi, toutolong nou lavi, nou lavi li pou malere. Se gras a lamour ki nou ena dan nou leker. Se gras a lamour ki pe briye otour de nou. Si pena lamour, kouma nou pou viv lor sa later? Wi, toutolong nou lavi, nou lavi li pou malere. Wi, sa fer lontan ki nou de, wi, nou kontan. Nou finn deside nou de pou nou batir enn fwaye. Se gras a lamour, wi, ki nou ena nou toulede. Ek lamour Bondie pou nou kontign nou sime. Twa dan to rob blan, to kouma enn ti laprinses. Mo kouma enn ti prins ki pe atann twa, mo lady. E dan nou leker, kouma lazwa ape briye. Nou de pou marye, divan Bondie, wi, divan bann zom. Se gras a lamour ki nou ena dan nou leker. Se gras a lamour ki pe briye otour de nou. Si pena lamour, kouma nou pou viv lor sa later? Wi, toutolong nou lavi, lavi. Se gras a lamour ki nou ena dan nou leker. Se gras a lamour ki pe briye otour de nou. Si pena lamour, kouma nou pou viv lor sa later? Wi, toutolong nou lavi, nou lavi li pou malere. Se gras a lamour ki nou ena dan nou leker. Se gras a lamour ki pe briye otour de nou. Si pena lamour, kouma nou pou viv lor sa later? Wi, toutolong nou lavi, nou lavi li pou malere. Wi, toutolong nou lavi, nou lavi li pou malere. Wi, toutolong nou lavi, nou lavi li pou malere. Wi, toutolong nou lavi, nou lavi li pou malere. Lamizik se enn gran zafer, li napa me zis lazwa dan leker. Lamizik li fransi baryer, li partaz lamour ek lamitie. Lamizik napa get kouler, li napa get ras ni kominote. Me kanmem, tanto lot kote, lamizik fer twa partaz lamitie. Lamizik se enn gran zafer, li napa me zis lazwa dan leker. Lamizik li fransi baryer, li partaz lamour ek lamitie. Lamizik napa get kouler, li napa get ras ni kominote. Me kanmem, tanto lot kote, lamizik fer twa partaz lamitie. Lor enn sel lakor, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Mem to lot kote laba, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Lor enn sel lakor, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Mem to lot kote laba, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Se enn gran zafer, li napa metis, lazwa dan leker. Lamizik li fans baryer, li partaz lamour ek lamitie. Lamizik napa get kouler, li napa get ras ni kominote. Me kanmem, tanto lot kote, lamizik fer twa partaz lamitie. Lamitie se enn gran zafer, li napa metis, lazwa dan leker. Lamizik li fans baryer, li partaz lamour ek lamitie. Lamizik napa get kouler, li napa get ras ni kominote. Me kanmem, tanto lot kote, lamizik fer twa partaz lamitie. Lor enn sel lakor, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Mem to lot kote laba, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Lor enn sel lakor, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Mem to lot kote laba, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Lamitie pa bizin lamone, sa dimann lamour avek respe. Lamitie li vo plis ki lor, pa kapav aste avek ou lamone. Lamizik se enn gran zafer, li napa metis, lazwa dan leker. Lamizik li fans baryer, li partaz lamour ek lamitie. Lamizik napa get kouler, li napa get ras ni kominote. Me kanmem, tanto lot kote, lamizik fer twa partaz lamitie. Lamizik se enn gran zafer, li napa metis, lazwa dan leker. Lamizik li fans baryer, li partaz lamour ek lamitie. Lamizik napa get kouler, li napa get ras ni kominote. Me kanmem, tanto lot kote, lamizik fer twa partaz lamitie. Lor enn sel lakor, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Mem to lot kote laba, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Lor enn sel lakor, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Mem to lot kote laba, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Lor enn sel lakor, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Mem to lot kote laba, wi, nou pe sante nou de pou nou partaz lamitie. Voilà. Chers auditeurs, auditrices, merci de votre fidélité dans l'émission Fusion culturelle, Mo Radio. Merci à Jacques aussi. Et je vous dis à très bientôt dans l'émission Fusion culturelle, bien sûr.